بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Тахана, иншааллахӀ, АллахӀ пурбанца вай а дуьйцур ду маддул мунфасил. КхозлагӀа дакъа ду мудучух, вай дӀадоладелира мудучу, кхозлагӀа дакъа, ал-мадду ал-мунфасил, ал-маддул мунфасилу аьлла ду иза. Къаьстина долуш мад аз узуш дешар бохург ду иза. Метта дӀайолчу уроке маддул муттасил дийцира вай, хӀоттийна долуш аз узуш, цхьана даш чохь дагӀахь и. Хьарфул мадди цу тӀехь хӀамза дагӀахь, цхьана даш чохь. Пхи хьарк баьрма узур ду элира вай иза, узу деза аьлла. Кхузигахь мад мунфасил къаьстина ду. ХӀара а цхьана даш чохь, хьайна ма кхуза хӀун боху, хӀара хӀун боху, хӀун кху дуьйцу кхузахь. ХӀува иза ан яъти хьарфул мад. И аз узуш долу элп дара ду хьуна, хьарфул мад дара ду хьуна, фи ахирил калимати, даш чаккхенехь. Ва баъдаху, цул тӀаьхьа тӀаккха ал-хӀамзату, хӀамза дара ду хьуна боху, фи аввалил калима, даш хьалхенехь. Даш хьалхенехь. Дуьххьара цхьана дашехь а хӀамза догӀу, вукху дашехь а, иза тӀаккха вукху дашехь а, иза, и догӀу мад. Цхьана дашехь йоӀ чаккхенехь а хьарфул мад догӀу, вукху дашехь хьалхенехь хӀамза догӀу. Цхьана даш чохь доцуш хуьлу тӀаккха. Ас-санияти йоккха меттигаш йолу деза цо. Иза фи аввали калимати ас-сания, шозлагӀа даш дуй, цуьнан даш хьалхенехь. Ва юмадду, узу ду хьуна боху, фил къасри хьаракатайн, ши хьарк барамехь. Ва фил тавассути, юккъера барамехь, арбаъ хьаракатин, диъ хьарк, ва фи тули, дайх доьшуш хилча, хамс хьаракатин, пхи хьарк барамехь узу ду. Пхи хьарк барамехь узу ду иза. Мисалу, цуьнан мисал, бима унзила аьлла, унзила Бакъарат тӀехь ду. Кхузахь инна аътайнакал кавсар боху сурат Кавсар тӀехь ду. Хьажал, амма бима бохучохь алиф деана, бима алиф дуй, хьарфул мад олу цунах. Цхьана даш чохь, и бима цхьа дош ду, унзила кхин дош ду. Юьхьанца дӀадолалучу заманчохь хӀамза деана гой шуна цхьана даш чохь долчу. ТӀаккха а иза хьайна лаахь бима унзила аьлла йиш ю хьан, хьайна лаахь бима унзила аьлла йиш ю хьан, хьайна лаахь пхи хьарк барамехь бима унзила илайка аьлла ю хьан, хьайна лаахь иштта узу йиш ю хьан. Инна аътайнака боху иштта ду. Инна аьлча алиф ду, хьарфул мад ду. ТӀаккха аътайнака боху кхин дош ду. Аътайнака шолгӀа даш хьалхенехь хӀамза деана. Кхузигахь ахьа хьайна лаахь шиъ, диъ, пхи хьарк барамехь узу ду. Инна аътайнакал кавсар аьлла дӀавоьдуш шу, хьайна лаахь инна аътайнакал кавсар олахь, я инна аътайнакал кавсар аьлла узу ду ахь. Иштта и боху цо. Цунах маддул мунфасил, къаьстина мад олу, хӀунда аьлча цхьана даш чохь доцу цуьнан иза. Цундела а цхьаболчу Ӏеламнаха тхуна хьоьхуш хӀун олура, нагахь санна хьайна Ӏарби мотт ца хаахь, ши дош цхьа дош дуй ца довзахь, массо а меттехь важа маддул муттасил вай хӀоттийна мад яра, и санна а пхи хьарк барамехь узу деш дӀавоьду хьо массанхьа, хьо гал ца валийта. Шиъ, диъ узучул хьайна лаахь, бима унзила аьлла, хьайн пхи хьарк барамехь узу ду. ХӀинца Къуръан тӀехь а алиф, вав, я кхоъ долуш а гайта хьожур ву со шуна а, иншааллахӀ. Меттехь, масала, хьажал, меттехь вав долуш ду шуна, масала, меттиге хӀара аятехь а, меттехь хьажал, ва кану ашадда минхум къувва бохучохь, ва кану бохучохь вав гой шуна, ва кану цхьа дош ду, вав ду узуш элп. Вукху даш хьалхенехь ашадда бохучохь хӀамза деана гой шуна, хӀара долуш йолу алиф и тӀехь цхьа горга сукун йолуш, и ца доьшу вай, и ца доьшу, хӀунда аьлча тӀехь и горга хӀума йолуш йолу алиф вай доьшуш дац. Цундела кхузигахь ва кану ашадда минхум къувва олу хьайна лаахь, ва кану ашадда аьлла узу ду ахь, я ва кану ашадда минхум къувва олий, хьайна лаахь пхи хьарк барамехь узу ду ахь, и бохург ду иза. И вав долуш дара. ХӀинца я долуш меттигахь, я долуш. Я сурат Ясин тӀехь, ахьсайнаху бохучу меттехь доьшуш, ва кулла шайъин ахьсайнаху фи имамин мубин. Фи бохучохь гой шуна я ду, цу тӀехь вукху фи цхьаъ ду, цхьа дош. Вукху чаккхенехь я ду, вукху имамин бохучу хьалхара дашехь, вукху дашехь хьалха хӀамза деана, цундела шиъ, диъ, пхи хьарк барамехь узу йиш ю иза. ТӀаккха алиф долуш деанарг меттигахь хӀара кхузахь ду. Алиф, алиф хьай, иштта алифул макъсура гой шуна, алифул макъсура ду хӀара. Иза алиф ма дуй, иза макъсура, и санна долу алиф. Лакъад хьакъкъал къавлу Ӏала аксарихим. Ӏала бохучохь хьарфул мад алиф ду, цу тӀехьа хьамза деана, гой шуна, вукху даш хьалхийна хьамза деана, хӀара маддул мунфасил ю. Цундела вай а шиъ, диъ, пхиъ хьарф барамехь узу йиш ю хьан иза. АллахӀ Дала тавфикъ дойла шуна, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.